Ho All India Radio goi ma dau chi kega in kujin hobu dio ko senjang lamten kangda ngaulang wibau binyam jong. Shangla kongnyu ngaulang bai. Kaunyi kudu yoko Nagaland nakai nasho sipo andik ngauka andik set unbu shongai Covid moli lela nyen doshe ko lauda. Health Minister S Pangnyu Phom tan ko moli lela mubu shongai ji tongdi lela subu jabu ngidigai. Hoba Union Education hoba Skill Development Minister Dharmendra Pradhan dan ko NET 3.0 kangwa. Tau ngaulang shong kampuai wida. Kaunyi manga nasho sipo andik ngauka andik set unbu shongai Covid moli lela nyen doshe ko lauda. Hoba tau nasho sipo andik set phangkabu shong kola Covaxin ong legulabu. Union Health Ministry dan ko laubu nasho si 20,000 tedang do bukbu shong laji Covishield kokai legula tiklabu. Hoba 2005 ka 2007 manga bukbu po 50 ka 70 manga kibu shongla Covaxin ong legulabu. Hoba moli hu lela CoWIN portal la nasho si po 50 ka 80 unbu mat lak 8 to ai koi registered kamakai. Kaunyi pudu yoko Nagaland nakai nasho si po 50 ka 80 unbu shongla met ka kangan Covid-19 moli le kangwa. Hoba Health Minister S Pangnyu Phom tan ko District Hospital Dimapur a moli ko le kanggugai. Hoba state manga shangbau le ko po 70 unbu mulung nam haula Covaxin moli le kanggugai. Pangnyu laubu state a moli dose lak je shong 23 toko janlet gugai. Hoba ko district pando do janyu labu. Hoba minister dan ko moli lela mubu shongai ji tongde moli ko lekamla subu jabu ngidigai. Hoba moli lekubu lamden kangbu tu yoko minister Pangnyu takletbu po unba moli lelabu hawan mat laila provisional vaccine certificate jan kugai. Hoba moli lela registration ko online ayingsi lulu hawang gai kamla tikai. Nasho si koi registration kambujia Aadhaar card hoba lubu National Identity Card yua school ID card habu kuan kai kayong registration kamdila tikai. Education hoba Skill Development Minister Dharmendra Pradhan dan ko met kaunyek kabu wisido ai maidila bu nyek jawa NET 3.0 kanggugai. Hoba Minister dan ko lulu ngau yama lungdibu AICTE shangabu technical books kai ipugai. Lamdana Pradhan ai laubu tau NET ho dan ko kongnyu lian nyakana ma asadam bu jamdang ka kabu shausi tanai digital kamdan ho dan ko India hoba mu kaudak bu do wisido aine tidan bu maiba panyuan labu. Minister ai ngidiba laubu NET hanai course sau ngau ongu kiba kaunyi 38 hoba Indian startup e-tech companies do panyuan kamsile hapan dilabu. Minister laubu NET hanai AICTE course yuan lian dibu dangko danjunga kamsile hapan dibu hoba wisido kokai namdat shibaudam leko kuan labu shanga AICTE hoba e-tech company shong do subu jabu ngidigai. Higher Education hoba Tribal Affairs Minister Temjen Imna Along hau met Hawaibu constituency 38 Along Dagi kabu Jabakong Kakatshir Tilongjam office bearers hoba sangkong lebu yuan Longjam High School tangbu do saman jagla haugai. Hoba tweet tan ko tau tu sak ko kambu leibu hoi taukai nasho si shonggai. Ji launyu konsa ali ko school jam maiba sadan dila bu shanga laugai. Hoba tau bu kamdan hane onat leko phechen leyu bu tan dokai olimbu ngidigai. Hoba tau haubu ji hane taukai Longjam headquarter a amphitheater kambu dokai saman jagai. Hoba tedang do Nokpu Village Council member shong yua sangkong sadan dibu kamdan tusilam shanga tiden yugai. Housing and Urban Affairs Ministry dan ko Climate Change Awareness Campaign hoba National Photography Competition hoilatta. Hoba competition hanai January 31 ko pandawai kayong phechen liwila tikai. Hoba lamdan ho Azadi Ka Amrit Mahotsav panga Smart Cities, Smart Urbanization toko Surat Gujarat a February lai hoba ngawa lamdan lila kibudu yoko hoilata. Hoba tobu lamdan dan banyi amko jasilang jaile jakshe bu tusilam shanga tidan dibua bejan neyuko aulabu. Habu ngaulang shong All India Radio Kohima Station ka audida. Atak ko jadai bu ngaulang haudi bu ho AIR Kohima YouTube channel dang ko han tik ngaila tik labu. Nagaland a holi chawie andik ngawa shangbau leko South Asian Athletics Federation Cross Country Championship hoilat la lamlia kai. Hoba tau South Asian Athletics Federation Cross Country Championship tu yoko anin samdo lakbau bu National Cross Country Championship ko kaliko lelabu. Hoba kawan ko Indira Gandhi Stadium Kohima kilabu. Hoba lamlebu kamdan shanga Chief Minister Advisor hoba Associate Vice President Athletics Federation of India kabu Abu Meda hau met lau yu labu kawan kado saman jagla haugai. Hoba kane department hoba agencies tan bandau ka lawan lamlit singa akong akang ko gambu laibu shanga ulimbu nyidigai. Hoba Nagaland yana pechen liyu labu athletics shongdo chuyu lau yu ba tikpu seko maibau tamai pechen liyu la tungai changagai. World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus laubu COVID-19 lim ho 2022 hanai je maudi labu. Ngau lawa World Health Organization Chief ai laubu lim hoi ai kaunye kai inlet bu agi lausi ga shat ho tabat la muli hoba paisile hambu tanjung kamanan ki. Lim ho dan ko mangsi zau thauno bua konsak sungba bong aying ko matchungai muli jia phaya alian bu jamdang kamsam bu hoba lubu shat shunyu bu hoba ashunyu bu do chaugu lau bu habunai ating amin happo lauda. Hoba World Health Organization dang ko lau labu jia hu digu bu kauda hoba kaunyek limsi langka sadanan kila bio hub system khangwa kai hoba ko dan ko kaunyek manga tidan bu kuyu ko aula laugai. Kaunyek manga Omicron laban bu pandawai shong jedo ngaunyan ona hoba kaka mat ngaulak ne do kuchin do gu ko maya hoba Maharashtra Omicron shat laban bu ko ngau ngau do an hoba Delhi a ngau sam ne do anyin sam du je hoba shat ko state sau do sam hoba Union Territories toko habu ka laban gai. Minister of State for Personnel, Public Grievance and Pension, Dr. Jitendra Singh dan ko tokai COVID laban bu ai jungdang lebu dan ko government employee shong biometric attendance lebu ko achungai la nyidigai. Dr. Singh dan ko laubu thangdat bu ho employee shong shat haka sadanan kilabu nyek jaga nyidida. Nagaland a met COVID-19 mat lai laban gai hoba mat sam mai gai. Hoba laban bu kanai Dimapur ka mat sam hoba Kohima ka je. Hoba mai bu mat sam kogai Dimapur ka bu mai gai. Shat laban bu pandawai shong kuchin do sam sawa ando lang mai bu pandawai shong kuchin ngau sam ne do anjin lai do sam state a shat mai bu rate ko pechen anjin ngau du je point lai lang hoba shat labanan laban bu rate ko 0.58 hoba tau active case sau sam kia. Kaunyek manga tau COVID moli legu bu kro sau ngau do anyin sam online yang go ki lausi ga atak ko Omicron shat habu ho lungdang lego ki koi kongyu ten sam mask kap labu fit lak awan bai bu ik hoba tinyik abu sawan pojan kang kongyu aying ba mangnam tang dukong do abaijan. COVID tusilam shanga tidan yula National Helpline Number 011-239-78046 hoba 1075 hoba State Helpline Number 1800-345-0019 habu do chuyu go lejan. Ngaulang shong dong go kongyu ngaulang han nop maida. Kaunyek bu du yoko Nagaland nagai na shausi bu andik ngau ka andik sat un bu shongai COVID muli lela nyan do shai ko lauda. Hoba Health Minister S Pangnyu Phom dan ko muli lela mubu shongai je tongde lela subu jabu ngidigai. Hoba Union Education hoba Skill Development Minister Dharmendra Pradhan dan ko NET 3.0 kangwa. Ngau lang shong hau di bu han sau ko, atak ku nyen sang ja lau bu, tit la bu.